Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, ada ekskavator di atas ranting teman-teman. Widih, keren sekali, lihat. Wadidaw, ekskavator. Mantul sekali. Sepertinya di sini ada banyak sekali mainan. Widih, ada banyak sekali mainan di sana teman-teman. Wah, tapi sepertinya banyak mainan yang rusak. Oke teman-teman, lihat. Wadidaw, wadidaw. Widih, mantul sekali. Kau, banyak sekali mainan di sini. Oke, kita akan kumpulkan dalam keranjang ini. Kita kumpulkan satu persatu. Ini dia yang tadi kita dapat teman-teman, ekskavator. Widih, lihat teman-teman. Yang ini namanya mobil pemadam kebakaran. Mantul sekali, warna merah. Wih, ada mobil truk oleng. Mantul. Kita kumpulkan teman-teman. Wadidaw, ada kereta cepat teman-teman. Mantul sekali. Kita kumpulkan. Wadidaw, wadidaw. Ada bulldozer. Keren sekali. Widih, lihat teman-teman. Ada mobil balap NASCAR. Keren sekali, warna merah. Mantul, wow, banyak sekali mainan berwarna merah teman-teman. Wush, ternyata ini pesawat terbang. Keren sekali. Widih, ada mobil Lamborghini. Warna kuning. Keren sekali. Kita kumpulkan. Wih, ya teman-teman, ada mobil off-road. Mantul, buat di jalanan ekstrim ya. Oke teman-teman, wih, lihat teman-teman, ada roda-roda mobil-mobilan. Wah, sepertinya ini roda mobil-mobilan truk molen ya teman-teman. Oke, kita kumpulkan terlebih dahulu. Nanti kita akan rakit bersama-sama teman-teman. Oke, kita kumpulkan terlebih dahulu di sini ya. Wadidaw, lihat teman-teman, kerangka mobil-mobilan truk molen. Mantul sekali. Widih, keren sekali. Rodanya berwarna biru dan warna kuning. Wih, besar sekali teman-teman. Wadidaw, tapi ini kotor. Oke, jadi kita simpan di bawah saja ya teman-teman. Kerangka mobil-mobilan apa ya? Kira-kira ini kerangka mobil-mobilan mobil truk molen atau mobil truk tronton? Truk tronton apa ini teman-teman? Kita lihat. Widih, ternyata ada mukanya teman-teman. Mantul sekali. Kita kumpulkan dulu ya di sini karena ini kotor teman-teman. Oke. Wadidaw, kerangka mobil-mobilan truk molen. Nanti kita akan rakit bersama-sama teman-teman. Wih, kotor sekali teman-teman. Wadidaw, ada mobil Lamborghini lagi. Mantul sekali, warna merah. Wadidaw. Widih, ternyata ini mobil pengangkut sampah. Warna hijau, keren sekali. Kita kumpulkan ya teman-teman. Oke, wadidaw, wadidaw. Ini warnanya kuning dan warna hitam. Sepertinya ini kerangka mobil-mobilan truk molen. Oke, kita akan rakit bersama-sama teman-teman. Yang copot ya, lihat teman-teman. Wow, roda-rodanya juga ada banyak sekali. Oke, kita rakit dulu. Oke teman-teman, kita akan rakit mobil-mobilannya ya. Wadidaw. Wih, ternyata ini yang tidak ada rodanya, lihat teman-teman. Mantap sekali. Oke, kita akan pasang roda mobil-mobilannya ini terlebih dahulu teman-teman. Sepertinya rodanya yang ini teman-teman. Wadidaw, mantul sekali karena kerangka mobil-mobilan ini sudah ada rodanya. Wadidaw, warna kuning dan warna biru. Kita pasang satu persatu.
Wadidaw, sudah jadi teman-teman. Mantul sekali. Oke teman-teman, ini sudah jadi. Wadidaw, lihat ada matanya teman-teman. Kita simpan dulu. Oke, kita akan pasang mobil truk molen terlebih dahulu. Kita rakit mobil-mobilannya. Wih deh, keren sekali. Wih. Wadidaw, kita tinggal pasang mixer truk molennya teman-teman. Wow, lihat. 1, 2. Wadidaw, lihat teman-teman. Sudah terpasang dengan rapi. Mantul sekali. Truk mixernya sudah jadi teman-teman. Oke, selanjutnya kita akan pasang. Widih, ini dia teman-teman. Kerangka mobil-mobilan truk tronton. Kita pasang. Widih, sangat besar sekali. Lihat teman-teman. Mantap. Wadidaw, sudah terpasang teman-teman. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel YouTube Pensi. Oke, mantul, mantap betul.